Apa kabar sanak sadonyo sebangsa dan setanah air? Nah, iko ambo sedang di Simpang Serambi, Padang Panjang. Nah, ini karena ada pesantren Serambi Mekah nih sebelah kiri kita. Itu namanya Simpang Serambi. Nah, iko sedang dalam perjalanan menuju kampung ambo Batipuh. Jadi, daripado lamo jalanan lah, awak gaspol se lah. Oke. Ini kita belok di Simpang Jauh. Ya, sebenarnya banyak jalan alternatif lain, jadi kita ini hendak ke Ladang Laweh terlebih dahulu untuk nyebut matua ambo. Tapi kalau siko, kalau di